дий майра бари, вай къаман даима ноаной делаш, гӀалгӀай мехка доазув лорадеш, бусалба байракх лакха йолаш. ИбрахӀима дош ала, къаман лаьца, паччахьа лаьца. Паччахь тахан вай къаман яхь йолаш, дегӀал долаш, из ва-кх вай паччахь, вирза лаьтта. Даьла раьза хилва хьона. Амин. Хьай къаман яхь йолаш къонах ва. ИншааллахӀ, Дала аьннадале, тхо могаш маьрша тӀавоагӀаргда хьона. Дала барт цхьа болба. Амин. Даьла раьза хилва хьона. Мухарбий, дош ала. Вай паччахьа лаьца. Тхогара массанегара укх Ӏамал даьккха гӀалгӀай кӀанташка салам-моаршал да паччахьага, гӀалгӀай къаманга. Дала аьннадале, барт а болаш, безам болаш, эхь-эздел, гӀулакх а долаш, тхо дика чакхдоалаш латт, чакхдаргда, укхаза миччахьа дале а. Дала аьннадале, тхо могаш маьрша тӀадоагӀаргда шоана. ГӀалгӀай къаман яхь оаха никаг дӀайолалургьяц шоана, вай яхь лакха латтаргья шоана, Дала мукъ лахь. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀу акбар.